Так мовіць, у гэтай цудоўнай сядзібе паважанага шляхціца і слыннага паэта Адама Міцкевіча на нашым маленькім сяброўскім бале. І што вельмі важна для сяброўскага балю, прашу не саромецца, і давайце будзем паводзіць сябе так, як быццам мы адзін аднаму даўно прадстаўлены і паміж намі няма ніякіх межаў. Вот. І калі ўзнікне ўсё-такі неабходнасць, как бы мовіць, трымацца нейкіх жорсткіх правілаў, то можна звяртацца да пані Элі і пані Крысціны, а за Мікалая Паўлавіча Гайбы, ён тут намного больш людзей ведае. Ну, а буду распараджальнік, я скажу, так развяжемся. І наш сённяшні баль суправаджае на фартэпіяне Алена Лаўрэнава. Ну і, як заўсёды, урачыста мы распачнем наш баль паланэзам. Будзь ласка, прашу падрыхтавацца. А спадарства, слова гаспадару сённяшняму гэтага дома-музея Мікалаю Паўлавічу Гайбу. Будзь ласка. Паважаныя ўдзельнікі нашага чарговага шляхецкага бала ў доме Міцкевічаў. Дзякую ўсім, хто нас першыя 4 гады падтрымлівае. Клуб «Паўночная вежа», Віцебск, школа танцу «Капітэль», Мінск. Сапраўды, на Навагрудчыне ў 19 стагоддзі было шмат шляхецкіх сядзібаў, у якіх праходзілі балы. Кашалева, Ятра, Шчорсы, іншыя. Гэта традыцыя сёлета, цяперашні час, таксама становіцца папулярнай. Гісторыка-культурнай рэканструкцыі так, прапаноўваюць нам такія магчымасці інтэрактыўнага правядзення часу.